Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mahasiswa kebidanan psikis Faltehan. Perkenalkan, nama saya Sandi Putri Megawati, biasa dipanggil Ega. Saya Rahayu Asmaningsi, biasa dipanggil Ayu. Perkenalkan, nama saya Putri Septia Faryadi, kalian bisa panggil saya Putri. Nama saya Rosdiana, bisa dipanggil Yanti, bisa dipanggil Resti. Kami di sini akan menampilkan pembuatan herbal untuk mengatasi batuk dan sesak napas. Jadi penasaran kan? Ikuti terus. Jadi ini adalah hasil dari video kita tadi untuk menghilangkan Batuk dan sesak napas diminum sehari 2 kali, pagi dan sebelum tidur. Oke, baik, silahkan selamat mencoba. Jangan lupa like,